Nasida, dua maktabah nasida. Jadi masih dua manasida soron. Nabadia do jauh basebal guk hamudiona dia pertibion. Jadi hutan ma akka hujan di yang sial suara di nabaju jala buktimus jori. Dungi hudok ma percaya mau dunga wau ai jorma pardibir narabun wau jala di donga ni bangso pardibir narabun au maringan ai dunga di ida akamataku raja jabuba sebalo dungi habang ma sada sian akka suru-suruan serapin pada betonau jalan di tanganna sada baduaran nagara nabi wana sian langgaran do kasih. Jadi di jama mapamangaku jalan di dok idama odo nama jama bibir di pamangamu bahwa nau diustak utangmu jalan nau hidupku bandusak dungi hubegima suara dituhani nabatok ise do suruh holokku jala ise pada mami jadi di kuma di sordo au suruh mahau itu sah. Kamu dapat tahu yang golongan minggu hasil tu sadau di debata di minggu sadariwan nunga habis tahun pardewotan hasa sahur di parbadia di minggu nasalku jala di kunta tua kadik inaro di guarima minggu dung diri habis hina arga hina rikoni ai Parigalion hapersiautan maka persiai debata si dulu saya do debata itu hatani debata tu bangsa Israel berarti si Musa debata ini debata sasada sado alai debata sasadai pada dahulu dirina marhidihike debata ama anak doho torti marbadia akanan nang dihawa karapo sepuluh nuain ditutup di buku Panuliran Yesayaon di papakal debata hadiyonna tu Panuliran Yesaya situasi paruluon parugamo titiki nunga dumlam panaraho di bangsoi ai di patupanasi dan dunia ruhutnya kaparugamo akka hari raya pesta-pesta gerejawi baru diistilahkan wae ibadah di bagas doro alai dengan kehilangan makna ai nasida narotu bagas dori dampe di bagasan habadiawon hidup baik kalau saja hadirin duna berjulu harung isi juju tani hok kamu arian talangit jala pinggon ane kamon ay makuling majahuba huba gudang-gudang doa
marbalik donasi dasianau di dadajong di donak punai bana jalan di boto haluri panggagatan binain ni buanna alayang o Israel dan tumadaaw jala dan marroha bangsokko diarahon diju bangsoi tu hamubau de roha di padudu ragam niangka hajahaton panalausion dohon lusan kinabubani bangsoi dohon akibat ni akka hajahaton nai ayah obat itu saja marjea ma bangso na markusay nasun marhajahaton pinompar niang kaparjahat akana jea akana tumadikot Yahubat akana mangareari nabadia di Israel akana sumurut tubuni mangareari nabadia di Israel Tau simana takas kai dari berpukta ai dewa tatai dewa nabadiya do kita fardu sado alai nabi judo kita lupa sauran do dewa marhini di huria akan menekainan idompena di kontes sita panindalion atau siau di hadapi di goari do huria daberia dada ala hadariyaun di parhadadu dada ala hadariyaun di ruas di huria alai ala hadariyaun di Tuhan Yesus uluhi huriyai nama jauh kita haruan siap kabulungun Tuhan ihurot nama saktok kita sian hamagian Tuhan uluhan alani dapat juluh ikosar kita naun di parberiai kita jalan apa dua dari tahun inganan nabadiyah do unang selalu pada baik bagas joron do gedong parpesta manang bagasta ay tahaposiai sehari-hari inganan na khusus marsao dogot debatado kita isot alani secara bertahap odorok kudu kita dihabuak kamam dihabuak dogat berhadadu bahwa duduk nabi dari jauh kita marasing mata baik sian dengan nasib udah pola hari sakti dan lihat iso so lima dohut di perhugasan ya asa ikoki taro perjulu mabahin di badasar rohata nabadiyalu badas dorong dari jamuan kadungan taparungan masih ada orang so masuk nasiga beribadah jolo marhaya sonate sorok nabe sifatu nabe ditinggal di luar dan nama dong asasoni hitam alai sehari-hari ikom marasik do padat
atus yokta bolo hadir kita di bagas doron siya tiyak kainan asing. Tafsirun na tayo di kurtuktai Dewaan hadir di kota di bagas joro di pada didagon dirina tu panuriran Jesaya. Kalau di turuk tahun arong di istilah nasi kirok antropomorfis di komparfon Dewaan hira jorma hira raja dia baik hudul di atas abangsa natimpu jalan namar budia jala akar buni pahyanna mangkuhi bagas dor ya jadi nanti komparfon di bagasan pernidaan ni si Jesaya Dewata hudul di habangsa harajau marmuhia jala akarabuni mahyanna mangguhi bagasdor jong-jong di atasna suruh-suruhan serapim akan namarhabu onopi dua makbukupi Bohina Sida, dua makbukupi Pak Nasida, dua makdabakon Nasida. Jama masih dua manasida sono. Nabadia Jehova sebab gum hamudiona liat partion. Ido hadilion ne debaan dan ada do na ahabosian na bagia do debaan Allah maha kudus ala yang kohita joma pardusado atas do di badan daruri dada bui joma paadu buhi dohot debaan Manam ise nampa adupuhi dohot debata ikon mahirong alai bolo debata napa dari dahon pada dahon dirina tujuan ma pardusai daruri haluaun dengan bahasa dohot asiroa. Idola Jepang di hadirion ni paduhiran Jesaya. Sadar ibana di akuranana, ala di ida ibana di bana na beriai, dungi di dong ibana, percaya mau. Nunga manual ai jorma parbibir narabundual jalan tonga-tonga ni bangso parbibir narabun au marinan ai nunga di ida akamataku raja Jakuba Sebao agama kenal pada daun diri nasonon masai rikot dihita sadar kita yang kaharuran hagari yokta dungi ono kita manopodi dusata radit ono kita manido hasesat di dusa jangan bertekad berkomitmen hitam masohot maludah dosa. Itu dipanggil Tuhan Yesus sian buru-buru nalardanto berdosa. Awe damu unang beda dari berdosa
asau nang songkok tuho nauposi dek. Ormas saya ikut di kita kamar kainan sudiru kita berdosa. Daro anggosian hadiyonna nalaya dijuru di depan. Alai sudi kita na dilayakan di depan. Nah, di haholo irohita di bagasan hadu sautai. Now jumulu diampuni irohita di Victori martini rohot di bagasan Yesus Kristus. Alani akka perdosa now pinitorat dohita. Kita sudah dibenarkan bukan karena perbuatan, tetapi karena anugerah Allah. Allah ini asli rohani di bawah. Hidup baik mana tiga dari kita mengenai kita. Aus wasi rohani, aus sudang basam, tu dia. Oke, orang asli roha si panasa orang toni. Alami asli roha di bawah. Marhini roh di bagasan Yesus. Nunga di sesa ibana dusata. Ido jumulu di patupa di bawah tu panuiran Yesaya. Habang sada siya nakasusuruan serapin didapat ko di bawah jadi di tanah sada berbuaran negara nabinuan na siya langgakan doho kasih jadi di jama pamanana jadi dok idama ordo nama jama bibir di pamangapu paruan naun di ustad utangmu jalanau hidupuan dosa. Akabaran kainan yuyuk masa ibu yata tako ibadah dari situan ama harus dipanggil do dia deh hidup ibadah ay perdosa do awal kita aminin. Ada korban surat dosa. Dipanggil sada-sada hal asa dari berkubas di tonga-tonga di huria alai dibain dari si jadian. Kui masa lo uju tajaro perpadan dari dia ngadi titikon di tonga-tonga di huria alai di pitpor kuda dungi di patakas ma ay basa dari bulan kamu tandot bandau dari dia dungi dia dusi ma perdusa do awal din habe takas roha kali Tuhan tabadok dan rikot panubedi diakana hisar diakana marsahito dan rikot hasesan didusan diakana seberdosa diakana berdosa alias kabar kenan sudido kita berdosa alai alam ditingkat bahasa rohot asli rohani bapak marhini rohot di bagasan Yesus Kristus nunga di sesa ibana akan dosa tai pasidabulin kita nomor 174 ayat 7 ayat
Kabuka medyo kay Devon alay sa pagkaswara makay kamu o kenira ng bagubu. 174 ayat 7 doon ayat 4. Ayat 3 dan 4. Tohoro parhusa duhita alai marhigi dohot di bagasan mudar ni Kristusi nunga di hokok jaga di badua kita alami apostol. Maka dia dongko nagami kewajiban dohot tanggung jawab di kita ala nunga dipuri dipaias mudar di diskusi kita siap pusata. Apostol Paulus paingoton
di 1 Korintus Biduono ayat 10 1 ayat 20. Tapi boto kamu daging guna do joro ni di parbadian na di bagasak kamu naung jinalomu sian debaan dada hamu nakuna diri muna ayar dado hamu ditubus di baini pasang pamu maribakang marhidi-hidi daging muna dohot marhidi-hidi tot di muna ay di batado nakuna kita nakuna ni di batado nunga ditubus kita jalan arkado baru di surat Petrus itu dada marhide mas doho perak kita ditubus alai marhide mudarna na arkai alani yang kabangat dengan adong do kewajiban do keharusan kita naik magulu kita di bagasan habadiawan hidup dalam kekudusan hidup baik hidup kata di Tuhan odo kinanido di rohani di panasiat kamu naik badia kamu haroramoni pasi di ngombuna 1 Tesalonik 4 ayat 7 naik badia kita soha-sohahan di rumah di dewata jalan haradio ni akan au pinar badia ni ikut dari dan marhide paruluion hauduhon magulawon ulawon parsuruon di dewata itulah Jepang didiri di si Desaya di Turkutai duging begiman suara di Tuhani nabatok ise dosuruhorku jalan ise pardaran nami jadi lingkungan di sordoau surumah Tuhan Yesus marsuru kita somong sinuru ni amai au surwokku hamu dengan Tuhan Yesus Tuhan kasih sianda hidup daunnya karena persea lau mahamu tudiat portilion baru di Evangelium Markus tidak jadi tahu kamu ma bagita naudi tu nasana tinopa kalau di Evangelium Matius di Pamorha akka apostoli akka apostelnya si untuk Tuhan Yesus asa marbarita naudi tuliat portilio itu gaun di apostelnya itu gaun di huria jalan imana naik patu kaum di huriata buat ketik naik roh aku boto menang mata ihud bagi dia kami dia di tahun 2028 di tahun oikumene inklusif naik pahokaton di huriata haka dipilo parparita naudi padita haka di 10 2 hal tu benua Afrika ayu tak tadi alani agama kanyang sudi kita di Pamorha gabi sidip kami di Kristusi gabi sidip kami umahamu dengan Tuhan Yesus di Yerusalem di Judea di Samaria
satu ujung di tahun. Sedih kita naik ikon untuk radi pangului di Pasuruan di debatan marhite Hurian. Kau semua nuai nama saya ko pasahabot di kamu agama nanai langkikon sadayon dari panitia pembangunan rumah dinas do kantor HKBP persiapan resort AKP Sukatani. Asal itu panitia harukiat ditiki digugu pikiran dohok sibaino. Ala itu pokoknya menungguri dohok bayi waktu kita akan pinaduan di Tuhan Yesus. Now di Victory, now di Parbadian, now ditubus Kristus kita. Nain sokon panuliran Yesaya kita berdoa di sok doa sumah. Sedih mah kita marsidu manului parsuruoni mamegihon nauguni dohon nanumenggan dia lupa di Tuhan damar hihi buliana asalam rat balita naudi laptoro bilangan dia kana persea marsana marmudian terpuji di mana jalan baras yoga kita di tonga-tonga di buliana. Amin. Parkalian kita.